Ipolisin luko kide nako Kyoga kesi etodiasi amamus aiyalama kotupitete iponesio auriak ice lu eremitos idwe kec oreria ipajan kec aibois na kesi ikulepek aidar iyeŋete kwana. Mam ilosi ayaŋar idwe bala eraasi ationis adaunat alaŋir kama wok. Ejai lem idwe ejaas osomero, agiat idwe aŋetanakin aiŋito, agiat aboŋunin oreda, konye lu ipu aoni auriak, igia ainer lo ebala bon ebe aboŋut bobo apolor ationis, apolor alaŋir. Epone ni igia nebe einer kwaŋin oraas idwe lukon. Lu abu Edeke isirereŋ aja adumu. So oni kapa auriak, awanyut bon ebe mam oni icamakini wok idwe alosit ailate taitai, airimi taitai. Awanyut bon ebe idari oni idwe ejok, isiborikin oni idwe kwap aicor. Apolon esomero lo Olong Primary, Constantine Moka, ŋes abu itorona aswamisio na auriak aiyokit idwe kec lu esiomete kanu araut lu edakitos bobo idwe kanu adumun isirigin lu atipet. So ikoku yeni italai, ŋesi esiomi atukot nasodit, abu ikoku yeni papake, nera inosi kede etuŋanan eci o Kampala ŋina, oyaŋarete ŋesi tialose aidar bobo ice koku. Apupu akiro ŋun kwape apolon esomero, potu akiro ŋun icumata ŋetau noi, ikoku yen didi alosi aanyut ican, aiyareretoi ba aidar ikoku, anu naarai aticepak, kotolera papake, adumunun ibore idio, idio, idio. Umuroi najen ebe esiom ikoku, ŋes ebuni arai toni ejok noi. Sabu ŋe iyalamikini noi, ipolisin, atunai nepepe kede esomero, anu aanyun ebe ebuni ikoku yen. So ebuni ikoku yen inyakunai. So tisa ayaŋari, nelwanikina ŋina, lailo amuda ŋina, ŋes obuni osipoi na. Obuni ikoku elosi akeje, koini ituŋa lu ajenete ikoku yen. Potu opedosi aijen ikoku yen, sodit ainyakun toni osomero. Ikoku da ilopete idiope ŋes abala ebe papake kede atotoke kes ejaikitos ijaake ayaŋar ŋesi Kampala adakit imukeru. Papa na yam na ŋot. Pidi. Tie winyo benyo. Ibedo Kampala ber arai bo erac? Ber. Eber. Do ibedi sukulu erac? Lierac. Lierac. Konye mam edumun ejok kwaŋin, aŋar ikoku yen didi kata yen, aswam aswam kata ŋin, obeit asioman, erai ŋin aiar aŋaren na ikoku yen didi kata yen. Kanua TV East, Tolbert Edaiti, ko Soroti.